A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifina bika ya rabbal 'alamin. Nah, nibak keuseumpatan nyoe na saboh hai nyang peureulée geutanyoe sampaikan teuntang huruf hijaiyah. Nah, jadi meunyoe na ureuëng tanyong huruf hijaiyah nyan peue keuh teubai atau tipéh, atau watée geutanyoe tabeuet sering geupeugah gurée nyan, nyoe beuteubai lom, nyoe beutipéh lom. Jadi peue makna teubai tipéh. Tapi sigohlom geutanyoe tateupeue kiban makna, peue makna teubai dan tipéh, nyan teuleubeh dilée geutanyoe suah tateupeue huruf hijaiyah nyan peue keuh teubai mandum, peue keuh tipéh mandum. Ha, jadi jeuet takalon huruf hijaiyah nyan dari segi jih, peue keuh teubai atau tipéh nyan na geubagi lhée. Na huruf nyang sabe-sabe teubai, nyan teuh huruf nyan na tujoh boh. Walaupun teuh na teuh ulama geupeugah peuet boh, tapi bék tabahas perbedaan nyan ilée. Na seubahagian huruf eunteuk jih jeuet kadang-kadang teubai, kadang-kadang tipéh, dan antara jih teuh lam, ra. Ya kan? Ha, tapi seuleubeh jih eunteuk na huruf dibaca tipéh, di seulama jih tipéh. Ha, jadi, geutanyoe tateupeue dari segi teubai tipéh huruf hijaiyah nyan bagi lhée, na nyang teubai sabe, na nyang tipéh sabe, na nyang jeuet kadang teubai, jeuet kadang tipéh. Ha. Teuma jinoe nyang jeuet keu peumasalahan, kiban cara tapeuteubai. Ha, contoh inoe na huruf sad. Na seubahagian ureuëng geutanyoe watée geubaca sad, sa geubaca. Sa, tincu babah, tateng teungku pakon neubaca lagée nyan. Ha? Bang, pakon, kak, pakon neubaca nyan sa. Karena nyoe teubai. Ha, nyan huruf ta. Ya kan? Padahai meunyoe takalon dari makhraj kan lagée nyan, kan inan teubiet. Ha, meunan cit ta. Ta neubaca. Pakon neubaca ngat teubai? Peue keuh lagée nyan makna teubai tipéh. Ha, jadi, nyoe na saboh kitab karangan Syekh Aiman Suwaid. Beliau ureuëng Syria, pakar tajwid internasional jinoe siat. Alhamdulillah, bak buku-buku beliau na gamba lagée nyoe sehingga mudah. Ha, jeuet takalon nyoe na saboh huruf mantong, huruf ra. Ya. Huruf ra nyoe, tapi beda kondisi, teubai ngon tipéh. Ha. Peue beda jih? Nyang saboh lidah bak watée geukheun huruf ra, lidah likot meubeuet watée, meugrak watée. Tapi lidah likot tanyoe. Maka watée nyan geukheun keuh huruf nyan teubai. Dan huruf ra nyoe sama-sama huruf ra, tapi lidah jih hana meu-ék u likot. Inoe keuh geukheun tipéh. Ha, jadi makna teubai tipéh nyan kon bak babah geutanyoe, kon bak tincu babah geutanyoe. Maken tincu maken teubai, kon. Ubé ék tapeutincu babah, tapi meunyoe hana beutôi lidah geutanyoe, maka hana beutôi cit. Jadi teubai dan tipéh nyan bak lidah geutanyoe likot. Ha, lidah geutanyoe paleng likot nyan. Apabila lidah geutanyoe ék watée, ada meugrak watée, maka nyan teubai. Lagée takheun huruf sa, ka hana peureulée tapeutincu babah. Sa, teubai. Si, su. Ha, su, su, pakon teubai? Karena jih baréh cukôp. Nah, meunan cit huruf ta. Ta, hana peureulée tapeutincu babah. Karena pakon? Karena untuk tapeuteubai nyan bak lidah geutanyoe likot. Tu baru teubai, pakon? Baru tincu, pakon? Karena memang jih ka baréh cukôp. Dan nyan ka lheueh tasampaikan bak pertemuan-pertemuan nyang laén. Jadi meunyoe na ureuëng tanyong, "Teungku, peue makna teubai dan tipéh?" Meunyoe watée tanyoe tabeuet teubai dan tipéh nyan, apabila lidah geutanyoe bagian likot meugrak watée, maka nyan adalah huruf teubai. Dan apabila hana meugrak lidah geutanyoe bagian likot, maka nyan tipéh. Jadi, makna teubai tipéh nyan kon deungon tapeutincu babah. Mudah-mudahan peue nyang geutanyoe sampaikan nibak keuseumpatan nyoe na manfaat bagi geutanyoe bandum. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.